নমস্কাৰ টুচেণ্ট আইছলে আপোনালোকক স্বাগতম আজি আমি এটা নতুনকে কোৰ্স লঞ্চ কৰিবলৈ গৈ আছো কোৰ্সটো হল ইটস এ হাইব্ৰিড কোৰ্স বিটুইন the Departmental Exams and APSC CCE 2025 আৰু in the hybrid course there are multiple exits কিছুমানে অকল CCE opt কৰিব পাৰে and the others can opt for the Departmental Exams okay so ইয়াৰে ওপৰত কিছু তথ্য দিবলৈ মই আগবাঢ়িছো আৰম্ভণিতে This course is for whom? Prothamote, the first 5 months of this course are for the students preparing for various departmental exams or GS papers. Okay. So CCE prelims aru logote departmental exams or মাজতে এটা hybrid আমি এটা weight আগবাঢ়িম দুইটা পৰীক্ষাতে যাতে আমি সমানে পারফরম্যান্স আগবঢ়াব পাৰো ইয়াতে বেসিক কোর্স plus the prelims course for APSC logote complete 8 months course for students preparing for APSC CCE 2025 that means yate prelims mains gutekhini agbarua hobo for CCE examinations okay so basic course plus prelims plus mains plus interview so it's a kind of 4-stage course which has been launched for the first time in Assam ami prothom bar kan launch kori aso it is suitable for beginners as well as experienced candidates এই কোর্সটোৰ শেষত্ব হল যে যিখিনি সময় সময় এপিএসসি ডিপার্টমেন্টাল এক্সাম পাতি থাকে সেইখিনিটো কভাৰ কৰা হ'বই সিসি আমি একেলগে কভাৰ কৰিম ওকে দ্বিতীয় কথা আজিলৈকে ইন দ্য লাষ্ট ফিউ মান্থস যিকেইটা ডিপার্টমেন্টাল এক্সাম হৈ গৈছে তাৰে ভালেখিনি কুৱেশ্যন আমাৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ কমন আহিছে আৰু লগতে ওৱান বুক যিখন আমি এইটো উইকত লঞ্চ কৰিম দ্য কামিং নেক্সট উইক সেই কিতাপখনত maximum portion আমাৰ কভাৰ কৰা আছে almost 99% আমাৰ কভাৰ কৰা আছে okay so with this course that book will also be available ঠিক আছে now for beginners talk যিখিনি basic the polity হক history হক geography হক economy হক environment হক the basics আমাৰ এতিয়া CCE লাগে লগতে আমাৰ different departmental exams ত লাগে যেনেকৈ এটা আপোনালোকে চাব পাৰে PYQ I think urban technical exams 2024 তাত যদি আপোনালোকে মন কৰে there was a question regarding article 19 clause 2 কি restrictions আছে so that was not a CCE question okay that was one of the departmental exams okay the after reasonable restrictions under article 19 clause 2 those were asked in the APSC examinations departmental examinations ঠিক আছে so সেই কাৰণে we have brought in this hybrid course লগত ইয়াতে আমাৰ কন্টেন্ট কি থাকিব কন্টেন্ট থাকিব যে আমাৰ যিখিনি বেসিক্স দ্যাট ইজ দ্য ইন্ডিয়ান পলিটি এন্ড ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনস লগতে ফিজিক্যাল জিওগ্ৰাফি এন্ড ইন্ডিয়ান জিওগ্ৰাফি এনভায়ৰনমেন্ট এন্ড ইকোলজি এনচিয়েন্ট মিডিয়েভেল মডাৰ্ন হিষ্ট্ৰী আৰ্ট এন্ড কালচাৰ ইন্ডিয়ান ইকোনমি আৰু লগতে কাৰেন্ট এফেয়াৰ্স সো এইখিনি হল বেসিক পোর্শনস সকলতে লাগে ইয়াৰ লগতে আমাৰ যিখিনি স্পেসিফিক ওকে হেতু হল দ্য আসাম-centric টপিকস আৰু কি থাকিব ইয়াতে আমাৰ আসাম পলিটি আসাম জিওগ্ৰাফি আসাম এনভায়ৰনমেন্ট এন্ড ইকোলজি এনচিয়েন্ট মিডিয়েভেল মডাৰ্ন আসাম লগতে পোষ্ট ইন্ডিপেন্ডেন্স অলসো কালচাৰ অফ আসাম আসাম ইকোনমি আৰু আসাম-centric কাৰেন্ট এফেয়াৰ্স চাওক এটা বস্তু যে আজিও যেটা কোয়েশ্চন আহিছে ভালেখিনি আমাৰ কাৰেন্ট এফেয়াৰ্স কভাৰ কৰা অলৰেডি হৈছে to help the aspirants with the current affairs approach we will be taking one current affairs class each week covering the week okay so সেই কাৰণে আমাৰ আমি যাতে কারেন্ট এফেয়ার্স নি আমাৰ ৰখি না যায় okay আপডেট হৈ থাকে আমি সেই কাৰণে ইয়াতে এটা আমি নতুনকে আৰম্ভ কৰিছো যে গোটেইখিনি যিখিনি কারেন্ট এফেয়ার্স একদম ৰিসেন্ট আমি সেইখিনি লগালগ আমি আগবাঢ়ি লৈ যাও ঠিক আছে লগতে the course module ইয়াতে হ'ব চাওক ইয়াত প্ৰাইচিংটো ডিফাৰেন্ট হ'ব ওকে এটা হ'ব ফৰ ডিফাৰেন্ট APSC ডিপার্টমেন্টাল এক্সামস ওকে বা গভর্নমেন্ট এক্সাম যিবোৰ হয় বেলেগ it's a 5 months course য'ত basic classes লগতে preliminary classes weekly practice test আৰু সাধনা preliminary test series ইয়াৰ লগত থাকিব ওকে আপোনালোকে সুধিব পাৰে সিনিয়ৰ খিনিক আমাৰ টেষ্ট সিৰিজৰ কোৱেশ্চন সাধনাৰ আগৰ অসম চেন্ট্ৰিক এতিয়াও আমাৰ এক্সাম বোৰ আহি আছে ঠিক আছে লগতে 8 months course য'ত basic classes prelims
and mains লগতে interview guidance, weekly practice test, সাধনা prelims test series আৰু সাধনা mains test series ইয়াতে গোটেইখিনি included থাকিব ঠিক আছে so it's a dual course hybrid course with multiple exits the fee structure is also different right so yeah, for the basic course one coupon will be generated আপোনালোকে অফিচৰ পৰা ল'ব পাৰিব okay so ইয়াৰ বাহিৰে you will get the regular classroom programs both offline and online classes are available in our Sanmari center সাধনা prelims test য'ত আমাৰ 7টা সেকশনাল 5টা Assam-centric আৰু 10টা GS1 ফুল টেষ্ট লগতে 5টা আমাৰ সৰি 3টা আমাৰ CSAT টেষ্ট থাকিব ঠিক আছে তো এইখিনি হল কোৰ্সৰ বেসিক ইয়াৰ লগতে we are getting the queries the book regarding book launch so আমাৰ next week probable আমি লঞ্চ কৰি আছো the book the praram book য'ত PYQ আৰু লগত topic wise notes যেনেকৈ Assam history আমাৰ tabular notes আৰু notes means not line by line theory বা subject notes আমি যদি ষ্টুডেন্টছৰ সুবিধা হয় এইটো কাৰণে we have brought in a new approach in this book okay আৰু ইয়াতে আমাৰ অসম চেন্ট্ৰিক গোটেইখিনি লগতে Indian polity Indian geography Indian economy recent budget আমি গোটেইখিনি ইয়াত কভাৰ কৰিছো ঠিক আছে so this book will be available with this course only okay so course benefits ইয়াতে আমাৰ mentoring sessions থাকিব you can come to the center regular current affairs classes and PDFs MCQ classes and test for prelims লগতে answer writing classes for the CCE aspirants only excuse me so this is the course benefits now yes the আমাৰ এতিয়ালৈকে notification অহা নাই right but different exams আমাৰ এইবোৰ হৈয়ে আছে বাকিবোৰ so that we can take one approach one single approach to cover all these things we have brought in this the hybrid model okay so এইখিনি হল আমাৰ কোৰ্সৰ structure আৰু ইয়াতে আমাৰ আকৌ কৈছো it's a hybrid course one for departmental exam one for CCE আৰু দুইটা আমি ইয়াত hybrid merge কৰিছো so that আমি CCE কাৰণে wait কৰি থাকোতে বাকি কেইটা exam আমি একেলগে দি যাব পাৰো ঠিক আছে for fee structure you can call the office আৰু যিখিনি only for departmental হ'ব তেওঁলোকৰ কাৰণে fees to less হ'ব আৰু যিখিনি CCE আমাৰ that will be the normal fees ঠিক আছে আৰু also in this course already কৈছো material হিচাপে আপোনালোকে প্ৰাৰম্ভ বুকস কোনো পাই আছে লগতে mentoring ৰ কাৰণে you can come to the office or you can over the phone you can speak to our faculties also ঠিক আছে তো আমি লঞ্চ কৰি আছো from 28th of this month 28 তাৰিখৰ পৰা start হ'ব ঠিক আছে so for any query you can give us a call at this number 6913007777 আকৌ কৈছো 6913007777 you can call us তো এইখিনি আছিলে আহক আমি আকৌ লগ পাম ধন্যবাদ